Di parti di FTA tambe sigur, bon, na prome lugar un bon tardi, danki pa boso presencia aki nan na firmamento di e cao entre sindicato FTA y Aruba Tourism Authority. Pa nos, manera cu Ronella a menciona tambe, ta un momento di hopi alegria, hopi satisfaccion sigur pa un cao cu mi ta kere ta un cao hopi bon balansa, un cao unda cu, manera Ronella tambe a indica, ta purba di pone balans na tur dos banda, dus e interesnan di e empresa. Sigur un empresa, un organisashon asina importante pa e ekonomia di Aruba, pero na mes momento tambe e trahadónan, esnan ku na final di dia ta esunnan ku ta karga e organisashon. Manera indiká, un un negosiashon ku a bai den hopi bon ambiente, sigur mi ta kere di ambos partido un houding hopi profesional, un negociacion cu aunke den den bisa den tempo a tuma un par di luna pero den cua reunionnan mes otro reunionnan no tabata hopi pero si mi ta kere tabata reunionnan hopi efectivo unda cu ambos partido a trece nan puntonan di un forma kla dilanti i esei a yuda tambe ku relativamente lihé nos a logra yega na otro den un cao ku mi tin ku menshoná a wòrdu aprobá unánimamente dor di tur miembro di FTA laborando na ata. Pues di nos banda tambe sigur danki, danki na e tim negoshadó di parti di di ata, danki na e miembronan di FTA laborando na ata pa e e konfiansa ku nan ta pone den nos organisashon. Na nos shop steward, na nos director di negociacion y na tur esnan cu di un of otro forma a pone un granito na na por a yega na e logro hopi importante aki.